Ini sudah selesai aku potong sosisnya. Terus ini daun bawang ya, cuma kayak gini. Habis dikukus terus digoreng sebentar biar cuma warnanya yang belum tak goreng, yang enggak aku goreng seperti ini sebelumnya ya. Nah, ini cuma aku kukus biar warnanya agak sedikit keren, jadi ya aku goreng sebentar. Oke.